Я твой пан, во мне приживи, царство твое, во мне живи, тебе служить хочу, Владару мой, Владару мой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. W Kościele Średnia wspominałem świętego Pio, świętoroczyny, świętara. Szmat darów i miał, ale tak samo był zakochany u świętym Archanioła Michała. Potem Neapol, San Giovanni Rotondo, od Monte Sant'Angelo, czyli Gory Archanów, znachodząc. Wielmi często tam bywał, a tak samo jak jeden z świadków, że kiedy pomierał, był w swoim pokoju, ale z tym jednym darem miał, że mógł być w dwóch miejscach w ten sam dzień, tak samo w tę samą godzinę, chwilę. Był перед фигурой świętego Archanioła Michała, jak modlił się. Nie nadaremno Kościół wspominaje w czasie nawenny do świętego Archanioła Michała. Просим, как и мы умели в нашем житии подняться в равную борьбу, а Бога еще больше кохать. Podczas tej świętej mszy modlę się i proszę во всех tych intencjach, które przedstawione świętemu Archaniołowi Michału, i prosić za nasze grzechy, aby my mogli z czystym sercem składać Jego najświętszą ofiarę. Zmiłuj się nad nami, Panie. Возвращи нас супроть Тебе. Окажи нам, Пане, свою милосердность. И дай нам свое спасение. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты святого Падре и я дарил ласки особливым чином поделять муку Твоего Сына на крыже и ради Его служения здійснять новые цудовные стравы Твоей милосердности. Ради Его заступництва учини, как неспынно удельничи утерпений Христа, мы были счастливо приветили до хвалы воскрешения. Wraz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg wraz u siebie i wieczny ja. Amen. Читание книги Эзры. В те дни король Дарий написал наместникам области за Эуфратом: «Покиньте працу над этим домом Божьим керівнику юдеїв і старейшинам їхнім. Нехай вони будують на відповідне місце дом этот. Боль за то, даю розпорядження на кон того, як ви повинні виходити з тими юдейськими старейшинами, які будують этот Божий дом. З королівських сродків, а менавіта з податку, які збирають з старейшинної області, гэтым мужам повинні докладно і первопинно оплачиваться видатки. Я Дарий выдал этот загад, и он повинен выполняться с усей докладностью. Старейшины юдейские распахово будовали натхненное пророкством пророка Агея и Захарии, сына Ива, и завершили будовлю з наказу Бога Израиля и з наказу Кира, Дария и Артаксерса, королев Персии, и закончили этот дом Божий в 32 месяцу Адар, в 6-й год панования короля Дария. Тогда сыны Израиля, святары и левиты, а
tak samo ostatnie переселенцы z радостью учинили посвящение этого Дому Божьего. И офировали для посвящения этого Божьего Дому 100 волов, 200 баранов и 400 ягнят. А за грех всего Израиля 12 козлов поводле колькости племенов Израиля. И призначили святоров поводле чинов ихних, и левитов на смены ихние для службы Божией в Иерусалиме, как прописано в книге Моисея. Учинили былые переселенцы Пасху у 14 день первого месяца. Бо очистились усім до одного святары и левиты. Крыш все очистились, зарезали пасхальных ягнят для всех былых переселенцев, для своих братов, святаров и для себя. Это Слово Божие. Дякую вам, Богу. З радостю пойдем у дом Пана Бога. З радостю пойдем у дом Пана Бога. Узрадовался, яко мне сказали, пойдем у дом Пана, вось стоять наши ноги у брамах твоих, Иерусалим. З радостью пойдем у дом Пана Бога. Иерусалим побудованный як город, где все злучано воно. Тут и взыходить поколінь, поколінь полно. З радостью пойдем у дом Пана Бога. Как поводле свечения Израиля прославлять имя Бога. Там стоят судовые троны дому Давида. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Щасливые, кто слухает и заховывает Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час пришли до Иисуса мать Его и браты Яковлевы, и не могли наблизиться до Его за годов. И поведали Ему: Мати Твоя и браты Твои стоят звонку, жадаючи убачить Тебе. И Он сказал им в отказ: Мати моя и браты мои, это Ты, кто слухає Слово Божие и виконує Його. Это Слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Маємо сьогодні короля
святыню. Незвичайно розпочав я будувати вчора. Видав письмо, як зібрати золото, податки, дякував за ахвяру, за кожну допомогу. Хто чим може, як допомог узнести святыню для Пана. І сьогодні ми почули, що ця святыня повстане. І є тие, так само визначені, хто в цій святыні має служити. Хто має так само і молитися, але хто має і сочити за цією святыней і вести там відповідну службу. В цій святыні так само з'являється наше серце, яке предназначено нам, як там жив Пан Бог. Як відаємо, начиние не може бути пустое, повинно щось цього бути. Другим місцем ми почуємо, коли Ісус Христос вигонить злого духа, то скаже: будь осторожний, уважливий і гляди, не греши, як не прийшов іще сластейший дух, який прийде у твоє святиню серце, бачите її приготованим, і возьме ще з собою 7 злостных духов і поселяться там. Так ось, коли чоловік не має в серці Пана Бога, коли не приготовляє у своїм серці для місця для Бога, то це місце хтось другий поселяється. Вельми добре ведаем, що чоловік, який не вірить у Бога, починає вірити у чорних котов, у різні речі, у різні примхи, себе обмежовує. А Бог не з'являється тим, хто чоловіка обмежовує. Бог створив чоловіка, як чоловіка вольного, і в цьому проявляється бути справжнім християнином, бути справжнім дитям Божим у вольності серця. У вольності серця. Ми до цієї вольності серця покликані, і в цій вольності серця король будує. І не тільки що наказує, як хто мог допомогти мудрого читання, а й просить, хто би мог допомогти, було б добре, як допомогли. Ми її почули вчора так само, що роз'їхалися по різних містах. Ми так само повинні роз'їжджати по різних містах нашого серця, як на різний спосіб пробувати побудувати там справжню святыню для Пана Бога і вести в ней не тільки що будувати, а вести там службу, czyli підтримувати цей огонек Божої любові. А про що можемо його підтримувати? Як не молитва, яка з'являється фундаментом бути християнином, як ми про це так само пам'ятали, бо тут так само бачимо і визначення, і є приписи, які десь установив Моїсей. Колись гэта народ выбранный обмежовывал, ставила для их прав. У сённяшнім чытанні книги Эздра мы прочитали, что это право нам лічыцца свободой, вольным выбором людей. И мы в вольности выбираем это право, как нести Пану Богу. Учили святыня, бо коли человек, мая Богу сердца, то чинить это свободы сердца. Не з примусу, не тому, що хтось цьому наказує, але тому, що шукає правду, шукає Бога. І хоча там так само у своїй душі Бог з тобою спожив за тую Пасху. Чим з'являється Пасха? Як не з мертвих повстанням, але коли до тієї Пасхи дойти, то ведаєш, що треба пройти раз, якесь терпіння. У године читания, у бревиаре, коли будем читать сьогоднішнього дня, про Айца Піо, то на це звертає увагу і говорить, кого Бог любить, того Бог чубить, так можна по-нашому сказати. Того Бог випробовує. Навіщо? Не для того, як принизить, а для того, як ушляхетнить, як ще бути більш досконалим чоловіком. И тому на разные способы Бог пробует человека, каждого из нас. Про разные пробы житевые довести до наиважнейшего цели. Там, где уже сказано, что коли справды ты переживаешь какие-то турботы, и выдается, что ты не можешь преодолеть, повинен ты разуметь,
цим роздягнувся. Як чоловік не думав, що з'являється воською землі, на якої крутиться эта земля. Пока его себе усведомляет, тогда он не может принять Бога. Тогда он будет жить, и Бог тогда не будет его пробовать. Потому что когда он сам себе живет. Просим, как и мы, по прикладу святого Аицапию, умели распознавать и добро, и зло, могли быть мистиками таких зон, а они в своем житии, для себя особисто, как могли наново распознать у нашем житии проповедь Божию. Про заступництво святого Пио, презбитера Вознесенного Бога нашей памяти. Молимся за святой престол, то Бог одаруя его людьми, отданными служению Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за святорого, как я мы, разумеючи отказы своего посланничества, охраны служили Богу и людям. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за терпящих и хворых, как я мы, зразумевши сам своих покутов, можно нести свой штыдой на крыш. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за тех, кого Бог покликал до вечности, как яны, очищенные от грехов, укрывали вознагороду вечного життя. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за нас, и тех, кто в этой святой общине, как мы, черпали радость с таинницы откровения. Тебе просим. Выслухай нас, Господи. Про заступництво святого Архангела Михаила и он Аицапию просим всіх інтенцій, які справуються читаємо шахті гроші. Выслухай нас, Господи. Боже, прими молитвы Твою, Христову, и про заступництво святого Пио, ученика Твоего владарства, запановала в наших сердцах раз Христа, Пана нашего. Аминь. Боже нашого життя просим прийми, випити вино наші дари, пльон праці рук людських і дари землі. Боже наш Отче, просим прийми, Боже наш Отче, просим прийми. Боже наш Отче, просим прийми, все, що ми від Тебе маємо в житті, нашою радость, боль, працю і любов. Боже наш Отче, просим прийми, Боже наш Отче, просим прийми. Молитесь, как мою и вашу охрану принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру Твою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Без конца, добрый Боже, Ты, святый Аицапию, перетворил старого человека в нового по Боге Твое сердце. Учени ласкаво, как так само, как таким же чином, обновленные, мы годно складали Тебе эту офяру примирения. Раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с духом Твоим Увору серце. возносим имя Пана. Дякуємо Пану Богу нашому. Вот на это и справедливо. За правдивого навека и справедливо, скучно и славенно, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пanie Święty Ojcze, Всемогутний Вічний Боже, у святых, які присвятили себе Христу для небесного владарства, мы прославляем Твой чудовный подвиг, Ты закликаешь слабого человека до першопочатковой святости и дозволяешь спознавать дары, які нам досі у будущем свете. Тому за ньонами і з усіми святими ми прославляємо Тебе разом з ними, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутний,
Небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышия, благословенный Твой, кто приходит в имя Pana. Осанна вышия. Zapravdy Boża Ty światy, krywica usiadaka i światłości, prawości Ciebie, a świeci krywie dary ratoju Ducha Twojego, jak они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаю, ломал, и раздавал своим учням, кажучи: «Вярите, и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, кажучи: «Вярите и пейте его все, бо это есть киелих крови моей нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаю съесть Твою памятницу, вызнаю Твое воскресенье и чаяю Твоего престолования. Wspominając śmierć i zgrzeszenie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich spełnienia, dziękując, że uczynił nas wolnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебя, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костер Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал любовью и разум с Папом нашим, Львом, Бискупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай, так само про братов и сестер наших, які поснули надею на воскрешение, и про всех, кто власти Твоей отошел с этого свету, и дозволь им убачить святво обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłuйся над всеми нами, как мы заслужили удел жития вечным у едности с Наисвятейшей Богородицей Иванной Марией, со святым Юзефом и Иоанником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном, Павлом II, сестрой Фаустиной, святым Отцом Пио и всеми святыми, которые справедливо подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутный, в едности Духа Святого вся ваша и хвала, раз все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, и нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам праведные наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого зла, дай ласкаво супокою дни наши, да помажи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы у Тебя неспокою, czekali исполнения счастливой надеи и прийścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Вот Твое благодарство и мост и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daję wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna ze Twojej wolą,
одарите его с упокоем и едностью, які живейший владаєш на веки вечные. С упокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с духом твоим. Передайте ближнему знак с упокою. Я тебя решаю, какие свету, смилуйся нам. Богу Божий, я тебя вечно сяду, какие свету, смилуйся нам. Богу Божий, я тебя вечно сяду, какие свету, одари нас упокой. Господи Боже, будь той, хто бере на себе грехи світу, благословлен я покликаний на вечерню водою. Пани, я не варты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Заспевай, Максим, дякую тобі, Господи, бою щастя і тоді. Ти завсюди разом з нами, Богу заспівай, Максим, спів подяки, радості спів. У бесконцей добрыни избавление нам призначил, своего Сына свыше, да нам игроки пробачил, Богу заспевай всем, спев подяки, радости спев. Жили мы, как браты, у любови беззаконной, животворчий Дух Святый, суть ошаний нам посланный, Богу заспевай молчим, спев подяки, радости спев, и повсюду только тут нас ведут шляхи земные, не покине верный люд. Мати Божия Мария, Богу заспевай молчим, спев подяки, радости спев. Богу заспевай молчим, спев подяки, радости спев. Молимся.
Тебе, Пане, музою этого сакраменту веди нас шляхом Твоей любови, по яким Ты привел святого Отца Пия до вечной славы, а добрую справу, якую Ты у нас распочал, мою ласку завершить у день Христа Иисуса Христа, який живе и владарить на веки вечные. Аминь. Бережи нас узнавание, устно обороны, супер спокусы и паска злого духа, покорно просим, не отвоя вознишить славу, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь убегло шатана и нищих злых духов, якие нас будут устроить по свете нам. Грязи восстание небесных прав, тревожась мысли Господа Божия, успомаши нас, дай силу нам, возимую Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки, храни закончится наш храм земли, Богатство свое прими. Аминь. Молитва до святого Архангела храма Отцу покою. Святый Михаил, ангеле спокою, сойди с вышиня у небеса у нашей доmy. Нехай спыняться все войны, зникнуть их причины и болючие наступства, а сирот нас запануя радость с упокою. Як холодный прагне ежи, так мы хочем с упокою. Ты переможца бунту и обновляние Божьего порядку. Твоя великая справа з'является пленом с упокою, а не войны. Заховай же дни наши от вечного веканца, принеси утешение туды, где еще догретуль тлеют огни звадов. Да поможи нам распознать то, что заправды служит с упокою. Укажи шлях до соправдного полного миру у нас самих, помеж людьми и народами. Kyrie eleison. Christe eleison, Kyrie eleison. Chryst почуй. Christe выступай нас. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Świętая Trójca Dzień Boże, Zmiłuj się nad nami. Świętая Maria Королева Ангелов, Módl się za nas. Święty Archanioł Michael, Módl się za nas. Święty Michael Najsławniejszy Kniazu, Módl się za nas. Święty Michael Mужny u Боротьбе, Módl się za nas. Święty Michael Переможца Сатаны, Módl się za nas. Święty Michael Пострах злых духов, Módl się za nas. Święty Michael Проводырь войска небесного, Módl się za nas. Święty Michael Предвестник Божьей хвалы, Módl się za nas. Święty Michael Радость Ангелов, Módl się za nas. Święty Michael Honor Неба, Módl się za nas. Święty Michael, jaki uznosisz do najwyższego naszej prośby, Módl się za nas. Święty Michael Obrońca prawednych duszą, Módl się za nas. Święty Michael Boży Posłannik, Módl się za nas. Święty Michael nasz przewodnik w modlitwie, Módl się za nas. Święty Michael nasz szczyt od spokusów, Módl się za nas. Święty Michael moc narodu Bożego, Módl się za nas. Święty Michael ochownik i opiekun Kościoła, Módl się za nas. Święty Michael dobroczyńca narodów, jakie Ciebie prosławiają, Módl się za nas. Święty Michael harunży zbawienia, Módl się za nas. Święty Michael anielec spokoju, Módl się za nas. Święty Michael przewodnik duszą do wiecznego światła, Módl się za nas. Święty Michael rozporadczyk niebiesny, Módl się za nas. Baranku Boży, jaki wierzysz na siebie krwi
грехи свету, дай милование. Баранку Божий, які береш на себе грехи світу, Вислухай нас, Пане, Баранку Божий, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. моліться за нас, святий Архангеле Михайле. Останься вигодними перед Своїм Христом. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты установил святого Архангела Михаила оборонцем костел. Раз его заступництва одари костел счастьем и спокоем, а нас ласкою в земном житии и хвалою вечности праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Боже, святый мощный, святый есть народный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый есть народный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый есть народный, смилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы, похрани нас, Боже, от рабов младенчества, тяжелой смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные, Тебе Бога просим, выслухай нас, Боже. Не забывай про то, что битва, яка колись була на небі сярод духовних істот, триває до віку. Звертає на її увагу благословлений Владислав Маркевич, кажучи: перед тим, гэта была боротьба поміж душами добрыми и злыми. Сегодня это супрацьстояние поміж двумя лагерами. З одного боку стоять анёлы и люди доброй воли, а с другого узбунтованные анёлы и злые люди. Святый Михаил один из наилепших князев небесных и князь любови Божьего. Бога керуя там боротьбой неспинно. Мы повинны задать себе питання, коли сьогодні прийшлося кожному з нас удержувати в этой духовній змаганні. Що треба зробити? Як поступити до тої боротьби і перемогти? Перш за все, згодно з рекомендаціями благословенного Владислава, треба шукати володарства небесного, добротов духовних, які є вічні, бо тое, що вічне не з'являється сапраўдным. Бо тое, што не вечнае, не з'яўляецца сапраўдным добром. Такім чынам, здабудзем неба, а на зямлі знойдзем шчасце, якого свет дасць не можа. Бог патрабуе ад нас змагацца ціха, пакорна і верна, кожны дзень асабліва супраць непрыяцелей нашых душаў. Патрабуе ад нас барацьбы ў духу Христовым і ў духу Яго святым. Ён хоча, каб мы кожны дзень, кожны на своим месте вели перед усими бескровную борьбу. Не треба турбоваться выниками той борьбы, бо Иисус Христос, праз якого смерти з мертвых повстання отримав огульную коченковую перемогу, достатково, как мы были с ним, как тривали в его ласці и памятали про то, что с историей, с Богом, с Христом, святый Архангел Михаил не только з'являється для нас видатним прикладом, але і найлепшим допомогою. По всіх інтенціях, які була спрована святая Мша, Твоєю обороною приймуся. Святая Богородица, в наших потребах не помолчай молитв наших, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсюди, Анна хваленная и благословленная. О, Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас появляй, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдай. Таємницю сакрамента, Господи наші рації,
Kroczyć pocałuję Rama, Bożo nowy zapaliemy, что нам rozumie tłumaczyć, światło wiery przyniesie, powieść na Bogu Trójcy, prawosławni i chwała, i Ojcu i Synu razem, Ojcu wieczna życia. Dusz to ani pochodzić, Ojcu wieczna światła. Amen. Молимся. Боже, Ты в Najświętейшym sakramencie покинул нам wspomnień swojej muki. Prosimy Ciebie, допоможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували плёт Твоего откупления, яки живешь и владари с Боговойцом едности Духа Святого, Бог празднуще веки вечные. Аминь. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога.